Hallelujah. I go hallelujah. Hallelujah. Can I see your hand? Hallelujah. Mangulisele umoya oyingcwele okhona phakathi kwethu. Ndibulisele otata befundisi bonke. Buliseke otata. Bulisi ibandla lenkosi uJesu Kristu. Amen. Ndingumfundisi uSibungu, ndisindisiwe, ndixolelwe izono inkosi Yesu. Amen. Ndiyakholwa ngelinye ilanga ndizohlala naye ekhaya ezulwini. Ndiyazalwa ke kulaa dolophu kanye kulaa town edeleleke kakhulu kwi-South Africa. Amen. Kuthiwa kusemqanduli. Haleluya. Abanye noma abayazi nokuyazi. Haleluya. Kodwa ke uNkulunkulu utheke wakhupha international preacher. Hallelujah. Amen. Kaloku uThixo i-character yakhe injalo, ayikho njalo? Le ndawo ingalindelekanga nto, uproducer the best. Amen. To shame the wise. Ayitsho iBhayibhile incwadi nabaseKorinte into yokubana uthatha le nto engento okanye kule ndawo engathathi ilindelekanga nto. Even noJesu Kristu waseNazaretha ayithi kuthiwa yintoni na eniyilindele engaphuma eNazaretha. Haleluya. So ke ngoThixo wandikhuthaza ngalawo mazwi mna enhlizweni yami. Sometimes niyazo neentloni zokuthi ndingowasemqanduli. Haleluya. Ayazi zikhona into ongazithatha kancinci zinkulu bakusathana okanye zinkulu apha emntwini. Haleluya. Kanti zinkulu pha kuye usathana zinento ezenza ukhona umuntu oneentloni ozode atsho uba uzalwaphi okanye uzalwa kweyiphi idolophu. Haleluya. But uYesu ndiyambulela ke egameni likaJesu. Ndisuka ke kwindawo ekuthiwa kuse-KZN ePine Town, shumayela khona nakwindawo yasePort Shepstone egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Ndamkelekile ebandleni. Amen. Thank you Jesus. Hallelujah. Ndicela ningawaste ixesha apha enhlizweni yami kunento endihleliyo kakhulu endicinga bafana ba ibalulekile endikhala inkosi uYesu asincede ngayo. Hallelujah. Kunento wake wathi utata eshumayela uthi kunelizwi awafika umfundisi wakhe elishumayela kwincwadi kaMateyu elithi izani ndinenze abalobi babantu. Elo lizwi elo lithethwa inkosi uYesu elithetha koPetros ebebhizi zibusiness zabo. Aze athi uYesu izani ndinenze abalobi babantu. Uthi ngotata wathi eshumayela lo mfundisi kunento wayeyithetha apha kuye okanye wayeyithetha ngexesha ashumayelayo amane esithi uThixo uyamenza umntu. Haleluya. Watyiwa nje lento athi uThixo uyamenza umntu. Haleluya. So ke ngoku ndihlelwe kakhulu yiloo ndaba leyo sizothandaza uYesu asincede siqhubeke sibeke phambili. Haleluya. Ngoku ndifuna sikhile phaa kwincwadi kaJohn chapter number 4. Kunelizwi phayana endilifunayo apho athi uYesu it's John chapter number 4 apho athi uYesu bamphathele ukutya abafundi bakhe azathi uYesu eyami intando kwam ukudla kukwenza intando yalo ondithumileyo bese ndiwufeze umsebenzi. Haleluya. Ndicinga nawusonibonile ukhona ongandinceda ne St. Joseph chapter 1 verse 1. Chapter 4 verse 33. Uncwadi ngoJohane chapter 4 verse number 33. Singayikhila ke sonke egameni lenkosi Yesu. Siyabamkela ke nabasivakasheleyo
ukhululeke wena usekhaya la. Amen. Kudla ngokuthi akekho umuntu ovisitha ebandleni because ebandleni kuko wena. So feel at home. Amen. Ayiqale 31. Okay, kuthiwa ke uyiqale verse number 31. Verse number 31. Isihloko ndaba uYesu nomsamariyakazi. Verse 31. Ngelithuba abafundi bakaYesu babembongoza besithi, "Mfundisi, nansi into etyiwayo." 32. Kodwa yena wathi kubo, "Mna ndinokutya eningakwaziyo nina." 33. Baza abafundi babuzana besithi, "Ngaba kukho mntu umzisele ukutya na?" 34. uYesu wathi kubo, "Ukwenza ukuthanda kwalowo undithumileyo kukutya kwam, ndide ndiwufeze umsebenzi wakhe." 35. Anitshona ukuthi kusele inyanga ezine kuvunwe. Niyabona ndithi kuni inene, wakhangeleni kakuhle amasimi nophawula ukuba akulungele ukuvunwa. Nansi le ndawo endiyabele kuyo. Khawuyiphinde ke lo point. Verse 35. Anitshona ukuthi kusele inyanga ezine kuvunwe. Anitshonayo into yokubana kusele inyanga ezine then bese kuyavunwa. Niyabona ndithi kuni inene, wakhangeleni kakuhle amasimi. Uyamfanya uYesu uthini pha? Uthi enene, ngamanye amagama ushaya isifuba. Uyaqinisekisa kwabantu athetha kubo. Uthi surely this is the time for harvest. Ngoku lixesha lesivuno. Ngoku amanye uYesu nesiqaphelo ukubana uThixo xa efunga ngaye because akayibona okanye akamboni umuntu okanye into anofunga ngayo ingenguye, because uThixo ayikho into ayithembileyo ngaphandle kwakhe, akathembanga even nomuntu lo amdalileyo. Khawugqibezele ke sisi wakho. Inene, wakhangeleni kakuhle amasimi. Ngamanye amagama, open your eyes and see. Nophawula ukuba akulungele ukuvuna. Akulungele ukuvuna. Amen. Siyabulela Yesu izwi lakho. Yabona eyona nto endifuna uhambela kuyo, mna kunalento endihluphayo kakhulu apha enhlizweni yam. Into endihlupha kakhulu, ngicela umamele because yabona le message ibaluleke kakhulu. Ngicela nyani umamele and uyamkele ngenhliziyo yakho. Kunalento apha enhlizweni yam engidlayo sukela ndaqala ukushumayela. Uwesi ngexesha sendiqhubeka nokushumayela. Kunalento uThixo axhapha ke ukuyithetha apha kum. Into yokubana kunebandla elininzi apha ngaphandle. Kunabantu abaninzi abangasindiswanga okanye ibandla elingaphandle. Yena uThixo uready ukulingenisa ngaphakathi ebandleni lakhe. But ibandla elingaphakathi lilibazisa ibandla elingaphandle. Lona eli bandla lingaphandle liyayifa into yokubana ixesha lesivuno lifikile. Ngamanye amagama, ixesha lemvuselelo kaThixo lifikile. Ngoba xa kuthiwa kusondele okanye kufike imvuselelo kaThixo, into eyenziwa nguMoya Ingcwele kumhlaba wonke, abantu bangenwa lunqalo yoziva apha ngaphakathi emoyeni nasenhliziyweni lokubana uyabona, noba ndinayo imali, noba ndinazo izinto ezindinikeza ijoy ngaphakathi enhliziyweni, but ndiyaziva into yokubana ndidinga uThixo okanye ikhona into eshotayo, which means umuntu oyisource yomuntu, which is uThixo. Hallelujah. Uyabona kweli xesha siphila kulo akho umuntu ongaphithekanga emhlabeni. Kuphitheke umuntu ofundileyo, oyifilosofa, umuntu ogudi kwizinto zehlabathi, but emoyeni wakhe nasenhliziyweni yakho uyazi into yokubana as much as ndine-knowledge engaka,
as much as ndinemali engaka, ndinemfundo engaka, ndine-certificate engaka, ndizama, but kuyavakala into yobana ikhona into eshotayo. Nangona yena engayazi uba yintoni impendulo, but emoyeni wakhe nasentliziyweni yakhe uyavubana kodwa ikhona into eshotayo but andiyazi impendulo. Into yobana ingaba yintoni lishotayo. Ukhona umntu onayo imali ebhenki igcwele, akayidinge, ethanda ngaflya, abheke nakweli philisi owutholisha, athathe amantombazana awafunayo onke, athenge utywala abudingayo, but uyenzile le nto ekuyenzeni kwakhe, still ngaphakathi entliziyweni sekhona that void emxela into yokubana but ikhona into eshotayo. Sisekhona kodwa ebandleni? Anidikanga kodwa ibandla? Haleluya. So ke ngoku into eyenzekayo kujonga nditshona lona liphara okanye nalona esibona ingathi liphara ngenxa bebanjwe ngamandla e-drugs, omnye banjwe utywala deep down ebunzulwini bentliziyo yakhe. Uyazi into yokubana ndixakwe le nto ncanwa, ndixakwe le nto yobana ndinqaniwe mani, but andiyazi ubana le nto engaphakathi ingaphela kanjani. Uthi noba uyabajonga abaphethe iBhayibhile but still akayiboni impendulo. Bekhona abantu bephethe isolution, bephethe iBhayibhile, uyava bayazimisa izipika benze open air, uyabona bayazimisa neentente bashumayela abantu, but still isekhona le nto emenza into yobana angathembi ukuthi makaye phaa. Uyabona ke xa kufike imvuselelo manyani, abantu ababi na-choice. Hallelujah. Jonga ababi na-choice because bayezwa apha emoyeni into yokubana ngeli xesha yakhomba iBhayibhile yakho, ngeli xesha umzalwane uselalukileva le, ngeli xesha umzalwane encikiswe ubuzalwane bakhe ephethe izwi likaNkulunkulu, ehamba esitratweni ephethe uThixo, ephethe izwi likaNkulunkulu, kunale nto athi xa ejonga umzalwane qomba Nkosi yam ikhona le nto endibizela kulo mntu. Njengoba mna ndinqaniwe kuthiwa nanga amanzi etholakala kulo, iimpendulo zakho zonke zikulo. Haleluya. Isizathu soba lo mzalwane njengoba ehambe kukele enkonzweni ephethe izwi okanye omnye eqhuba imvuselelo, umoya oyingcwele wenza sure into yokubana mna mandibe khona ndonke ngokuphelelisiweyo emzalwaneni nakwimvuselelo, ukuze bonke abantu abangaphandle xa ndibazisa kulo bathole impendulo. Angathi umntu sezinqamile liphare ngenenkonzweni but aqaleke into yokubana angathini. Haleluya. Jonga ke le nto ndithi uSathane ibandla libethe ngayo ivangeli okanye abantu abasindisiweyo, uSathane wenze sure into yokubana ivangeli kaThixo uvele wayihlasa. Indlela ayihlase ngayo ulenze ibandla layinto eyi-confusion, kwaba neegrupu zabantu abaninzi abasindisiweyo but abasindiswe ngendlela ezahlukeneyo. Njengoba besindiswe ngendlela ezahlukeneyo, nalowa ongaphandle uyabona into yokubana kwahamba abazibiza ngoba basindisiwe, kwasabona bodwa balwa bodwa ba-andastendana bafani. So njengoba bengafani bebonke kodwa bashumayela Thixo mnye, bashumayela uYesu oyi-one but abafani. That's why uYesu uSathane aye wavulela igap yabaprofethi bamanga into yokubana mabazokwazi ukwenza this confusion in the body of Christ. Even nabefundisi abaninzi abaphethe imessage yolahlekiso ukuthi mabafumane iqonga lokushumayela so that bazokwazi ukwenza i-confusion in the body of Christ, so that isivuno esingaphandle singakwazi uzongena ngaphakathi. Haleluya. Zikhona kodwa inkonzweni. Jonga ke ndixele nathi imfihlelo, akekho umntu odleka enhliziyweni yakhe njengomfundisi, yindaba yemiphefumulo. Ngoba ingxaki le nto kuthiwa ubizo ulazi kakuhle. Xa umuntu ubiziwe ungame konke for the sake of imiphefumulo, uyazi kakuhle ipain yomphefumulo and uyazi kakuhle i-value yomuntu. Nditsho umntu eyi-one esindiswa, nditsho ngawuthandazele umntu eyi-one wasindiswa, umntu eyi-one wancedakala,
ukwenza le nto endiyithunyiwe bese ngiyayifeza after ndiyifezile ndinduluka. Uthi nina niboni na ukuthi lixesha lesivuno? Lina niboni uthi vulana, uthi sekunyanga zine vulana amehlo nijonge ixesha lesivuno. Kunento Satan asibhida ngayo ke. Yabo njengoba sishumayela, we are doing our best ukuqinisekisa into yokubana siproducer ibandla elonelisa uKristu. Haleluya. Kune-mentality uMandwele engasangasinceda kakuwe thina abantu abashumayelayo. Le mentality ngathi thina abantu abathi abashumayela ivangeli ethi ubungcwele. Haleluya. Uba umuntu, haleluya, njengoba umuntu makabe njani akabe ngcwele. Thank you, Jesus. Jesus. Sisakhona kodwa sonke kwenziwe nasechurch. Olele umyeni ushimiza ayikho interested. Jonga. Kapilo ngisayile. Jesus. Jonga. Uthi Yesu uvulana amehlo. Ngibone because lilo ilixesha lesivuno. Thina engqondweni yethu sibotshwe into ethi xa ndishumayela ivangeli ethi lahla izono. Lahla nezine, lahla izono, uphile ngcwele enhlizweni bese uba ngcwele nangaphandle. Thina sibona ngathi fanele sikhonze nabantu abayi-50 okanye sifanele ukukhonza nabantu abayi-10 ebranchini. Kanti awubizwanga na, kanti awuthunywanga na. Uthi uYesu uvula amehlo ubone ixesha lesivuno. Xa uYesu esithi yena uvula amehlo ubone ixesha lesivuno, in other words uYesu ulambele nephefumulo ezawusindiswa. Even nale elapha kwi-false prophets. Hallelujah. Nansi ingxaki yona namandla esijongene nayo ebandleni ebangela into yobana ibandla eli lingakwazi uba nesivuno esi-too much. Uyabona akekho umuntu oyingozi ebandleni elishumayela inhliziyo kaThixo njengomzalwane okwazi ukuqhomfa. Hallelujah. Okwazi ukuqhomfa isivuno. Uyimisa intente bezabantu, but ukhona lo one-ministry yokuqhomfa ngaphakathi kwe-ministry kaKristu. Jonga yena njengobana abazalwane befika bonke bawa ngenxa yakhe. Okanye ibandla lithi xa liflowa nawe uyanyuka. Uyabona ubana uba uyalifunela izwi xa uMoses wayethi xa enikwa amandla uThixo xa eyothandaza noFaro inhliziyo yakhe yaqiniswa ukuze a-oppose uMoses so that isivuno singakwazi ukukhululeka, so that isivuno singakwazi ukuphuma. Ngamanye amagama kunanomuntu okwazi to oppose. Yena ukhona usindisi uguqukile ezintweni zonke but une-ministry to oppose. Yena futhi jonga uba nayo ipower yokwazi umchallenge umfundisi. Akanayo lento fumanise into yobana abazalwane xa benayo la respect and honor for umfundisi, the man of God unomiswe nguThixo, because nayo ivangeli ne-benefits zayo. Siphinde zibe khona ii-benefits ozifumana ngenxa uthobela lo miswe phambi kwakho. But yena akanandaba because une-ministry ayinikiweyo yozonqanda isivuno. Uthi xa ethetha uThixo, uYesu xa ethetha uthi ngimozisa abantu ebandleni. Utsho ngoSuyesu andithi uthi ayisindimo ozisa abantu nguThixo oye adicide into yobana aba bantu bafanele uzongena kwebandla. Yena uMandwele uyabona abantu bafanele uzongena apha, but ingxaki endinayo uhlobo lalo mntu ngendlela bethabele ngayo esweni nohlobo anqanywe ngalo. Uzathi xa ngena ngaphakathi apha afike kukhona apha and ukumluza kwaba soze kuphinde ndimthole. Uyazi abakhona abantu abazixhayela into basoze baphinde babuyele kuYesu baqhomfe ebandleni, baqhomfeka ngaphakathi ebandleni. Haleluya. Amen. uYesu Kristu jonga ibambelele. uYesu soza kuthandazela. It is your duty ukuthandaza. Akasoze uYesu azixhayisa avela avula umlomo wakhe athandaze uYesu. Ngumsebenzi wakho uvula umlomo uthandaze, yebo. uYesu akazuvela akusile, uYesu wazila ukubonisa uba yaziwe. Xa umuntu elandela isijeli ehamba kule ndlela wabonisa into yobana uzophila nge-fasting. Ngamanye amagama you do not have a choice, kumele ungatyi, uzile ukutya uqobe lo-character, ulungise le-character. Ujonge into yobana mna ingaba ndiziqondi nayo
isivuno sizile ngaphakathi, but ngimokwazi ukubloka the ministry of the Holy Spirit. Ngimokwazi ukuphazamisa indaba kamoya wengcwele. Hallelujah. Sibale kwenziwe. Amen. Utavula namehlo umbone. Amanzi ne-advantage. Uyabona thina emhlabeni ngijonga sine-advantage too much kwicala lesongweni. Jonga bakhona abaprofethi bamanga, babekhona abashumayela inyani but ivangeli abayiphelelanga, bakhona abaphapha bayashota levangeli. Thina jonga thina sinjengenduku, bakhona abozelayo ngazoniqhomba ngomso. Jonga ibe khona le ivangeli. Jonga uma sithi jonga into e-original iba kwi-demand, into powerful iba kwi-demand. Umuntu uyakwazi usuka kwelinye ilizwe akhangele into original. Hallelujah. Amen. Yintoni ibangela uThixo angakwazi uzisa abantu? Ingxaki lapha ngaphakathi kokuThixo futhi ekho kubantu abangaphandle. But uThixo uyingozi ezokwenzeka ngaphakathi. Uyabona xa ungayakhi imfundiso yakho ngokuphandaza, you will be dangerous kwi-ministry. Xa ungayakhi imfundiso yakho ngokuzila ukutya, uzoba dangerous kwi-ministry. Xa ungayakhi imfundiso yakho ngokuthembeka kuThixo ngandlela zonke ofundiswe ngazo, into yobana thembeka kuye kuMoya Oyingcwele, uba dangerous kwi-ministry. Ngeli xesha kwakhiwayo usathanda ukunika indlela yokuchitha, futhi akwazi ukwenza into yobana ube nenkani, akwazi ukwenza wakhe igruphu ezithile. Jonga ithi noba le nto ibonakala intle, but ngenxa yakho le nto ijobheka ibonakala imbi. Hallelujah. Usala ukuleva kakhulu. Ayikho abazalwane benkosi Yesu apha enhlizweni nami into engithanda ngale. Andiqiniseki into yokubana this pain okanye le nto endiyiva ngaphakathi enhlizweni yami ayidliwa ndimndedwa, kodwa bonke abantu abanobizo, bonke abantu abanenhliziyo yokushumayela banayo le nto yofa apha emoyeni yokubana uThixo udinga abantu, uThixo ufuna abantu bokusindiswa, ufuna abantu abazophatha ivangeli kaKristu, ufuna abantu abazohamba ngesipidi. Jonga akuna Sunday school, akuna teenager, akuna muntu omtsha, akuna mama, akuna tata, akuna gogo. Wonke umuntu emhlabeni ubhidekile udinga uThixo. uYesu uthi masivule amehlo. Masivule amehlo ixesha lesivuno. Ezilalini ixesha lesivuno, ezilokishini ixesha lesivuno, ezidolophini ixesha lesivuno, everywhere ixesha lesivuno. Masivule amehlo sibone. Vula amehlo bona, vula amehlo bona. Jonga omnye umuntu lento yokushumayela isikakhulu ijonge kule pulpit. Hallelujah. Umuntu ijonge apha kule pulpit, njengoba ejonge kule pulpit, oyena umuntu onikezwe this pulpit is the pastor. Ngoba kwasekuqaleni umuntu oqale oqale wafounda le pulpit kwangumfundisi. Then ke ngoxa umfundisi yena sakha ibandla ezala ibandla, uzala abantu abazophuma ngaphandle bahambe bayolanda isivuno, besilandela ngaphakathi endlini kaThixo ukuze kwakhiwe abafundi bakaKristu, nabo xa besakhiwa baphinde baphume bahambe bayolanda isivuno. Le minute wena ungenawo umsebenzi endlini kaNkulunkulu, kulapho abayi-challenge ngaphakathi kwe-ministry. Hallelujah. Amen. Awuve kulula abantu ushumayela our generation. Sine-advantage asifani noPaul, sine-advantage asifani noPetro. Jonga how many souls ukwazi uziwina ngefowuni, how many souls ukwazi uziqhompa ngefowuni. Bakhona babona apha Facebook, this one is very dangerous, I will never attend his church. Bambona lo mzalwane jonga iyingozi into yokubana shumayele right, ndiphile right, but umzalwane okhonza asuka ngixhome athi this is my pastor, but indlela yiyo ubonga ubulala le nto yokuba uThixo kum, le nto efuna ukwenza uThixo ngam, athi awuvele umthanda umfundisi wakho, but his character yakukwenza kwakhe nasemsebenzini wakho. Nzima nokusindisa umuntu oyi-one emsebenzini indawo aphangela kuyo, uyiphethe ngani imvuselelo? Uthenge kolo kuyi-one osindiswa yincane le ndawo uphangela kuyo, le ndawo ufunda kuyo, not even one soul. Now with social media una-influence, not even one soul. Sometimes I'll search why abantu bengalandeli, because hayi man, jonga umuntu owathandazela uPawulos yayingumposti, umzalwane Ananias, umzalwane
bathandazela umuntu onobizo lobupostoli umzalwane walanya sangaphinda dube ngato bathi jonga ileta ezibhalwe umpostoli ethandazelwa umzalwane why umzalwane kwazi unikezwa this authority ngoKristu ungaphethe imvusele esonweni bandla kaKristu sine advantage bantu babhidekile banye basinisiwe banye ba-depressed unakele bonke abantu emhlabeni emabandleni all over thina sine advantage bathi nxa thine basivula amehlo sibone haleluya jonga gqibile ngothetha khawujonge le ndaba ye-character yakho khawujonge le ndlela yokwenza kwakho noma siyi-too much manje sivuma into endiyithanda jonga wena uthi mafana sokukhonza namaXhosa qha umlungu uzawuba nansi isolution kule ndawo lizawuva indiya into yoba nodeko nabantu enzele into nansi isolution kule ndawo haleluya ugqibile uthetha iyena nto endityanje entliziyweni yakho uvula amehlo ubone ixesha lesivuno eli khawuwina abantu abangabaleki imali zosuxoxa apho kebhakani suxoxa that's why sithi I'm the international preacher. How many souls have you shumayiza on Facebook before? Andifuni ushumayela ngesixhosa ku-Facebook because kwathiwa kuma ndishumayele nge-English andilinde abantu ngiyome e-America kuze kube ndishumayele phi e-America i-America igcwele apha ihlabathi igcwele kule phone. If Jesus is the Lord he can change your life bayifunda bonke emhlabeni ine-change eyenzayo ine-benefits andifani noPaul andikho limited in my generation ngoba kukho ne-technology uba ndikwazi ukunimiphefumlo kwi-status ka-WhatsApp ne-opportunity yokudlulisa iimfihlo zikaKristu to win more souls. Ngamanye amagama andijonga ngomisa intente kuphela ndingayimisa intente yesele ndoyimisa kuWhatsApp kwi-status ndihambe ndomisa enye intente kwi-status kaFacebook ndiwina more souls. Why? To be advantage i-generation yami ndinike advantage to win more souls to Christ. Hallelujah. Vula amehlo ubone ixesha lesivuno. Isivuno sona si-ready. Khawuthi kudingeka abantu abazovula amehlo babone emva kokurhwaphiliza abantu sokurhwaphiliza usiyeke ipolitiki ingene njani kona ipolitiki ebandleni ingene nini uyithatha apha esi spirit sopolitiki ebandleni ngothina sithi umoyicwele wena une-chance yokudibeyitha yokulandela i-weakness yomzalwane othile uyixoxe uyihlale phansi uthenge ne-airtime 20 minutes ngabe nothenge ezinye umzalwane bakho uyaphela ungaphela awuna-chance yokuthandaza awuna-chance yokwenza your own ministry. Le airtime from there isebenza to win more souls. Yilo very ways uxoxa nge-weakness yalo mzalwane lo fanga uthandaza ngayo lo fanga unikezwe i-revelation and a message yokwazi bakhululeke because unikezwe imehlo nombono but wasike omdiscuss waqomazele ngixoxele nobani ngalento you are destroying the ministry of Christ. Ube no-limitation kwi-ministry yamangcwele fulana amehlo ngibona ixesha ayifuni nasisizwe sibe baninzi amakhabele picture sizwe sibaninzi apho sisibe inkipa esiphume kula mahholo amancane kanje bengaka abantu jona le nto yasesihobheni iyakutya le nto yesihobho nyani xa unendaba yesokweni kuyive lobana nyani aba bantu ababophelele esihobheni bonaphakade kanaphakade ndikhona ndiphethe isolution ikhona ndiphethe impendulo ucima wena uzuphendula awumva noyesu unexhala ngowakho umsebenzi uthi mandife uthi okwamudla ngamanye amagama noba ndingandiphathela ipizza indiphathela i-KFC into yoba ndizotya kamnandi but ndinalexhala lale nto lokubana nkosi yam njengoyedwa sindiswane jona le ndiyithanda uyesu phampa kule vesi into yokubana ushumayeze umama othixwe intombi ethile le ntombi ayisindiswe ngexesha igqitha usindiswa ngokuKristu yaza nesivuno ngoku bekudala oyikapelo yena umuntu onephawu yokuza nabantu abangasindiswa ngokuqala usindiso okudala isindiswa kakwakho unzima noba zele umuntu oyi-1 ongasindiswanga instead uyorekrutha kwelinye ibandla uyo-invite umntu welinye ibandla osele sindisiwe already ingxaki awunayo imvuselelo ayikho inetshisa esihlalweni yamdlula nje eshophu yadlula nje ayikho imvuselelo ayikho inetshisa nto obona umphefumlo obana ngase lo muntu angasindiswa uhleli nje atshise into yobana zawuxoxa ntoni namhlanje nobani uyi-journalist lo right uyazazi zonke iindaba uyaqokeleka
Unikezwe iministry of confidence kaKristu. Ministry of the Holy Spirit. Open your eyes and see ixesha lesifuna. Jesus. Ayi baninzi abantu abathi usebenza. Soba nexhala ngabantu abahamba ngeemoto ezinhle. Awuvele depressed. Balinde wena awungenyanga. Isihlalo sesigileyo. Barathi jonga. Bathi kodwa umuntu bayabona impendulo. Lokho ngibona impendulo. Xesha wenzahlala egrapho uYesu wayinceda kakhulu. Lo msebenzi wokuthandaza. Jonga unento uThixo ayethanda uyenza nandiqaphele ngathi noba ndihambe ecawa umuntu avela aze kumakhaya athi ngithe xa ngikubona ndaqiniseka ndayazi ukuthi ndakuthetha nawe zakuncedana andimazi akandazi baluthetha injongo wakho lento ayibonayo xa uphethe imvusela abantu bayeza uphethe isolution uphethe imvusela open your eyes and see mama masilande niphefumule oyeke manje nozama udivide oyeke nozama bangcono kunomnye bring souls ekorinte babexoxa babexoxa asingafusi ikorinte egalati badwa uPaul ithakathwe ngubanani xa linje ongathi uKristu namamkela ongathi uKristu nobe nimfundisi udade kufuneka change language xa ndiza ku change message change indlela yokuthetha ngoba iviza ithetha kanti niza ngiyakhathazeka niva kabuhlungu seliqondisa indlela kaKristu mase bayamdika uPaul ibandla laseGalati ibandla laseKorinte lamsokolisa baxa umjonga kwibandla laseThesalonika ngonwabile uPaul uthi izandla bafumana abazalwana abanje abawuphila ivi nomnikelo ndikhanda ufune ndikhanda uqela isupport abaninikayo uthi benivuyisa akho nomfundisi uzawuthumela noba nguTito okanye uTimothy azonijonga uthande ndinalo ngakulo ayiyo nonwabisa umfundisi njengebranch engahluphile ibranch united is a more soul ihlala strategize for how can we bring more souls bazali ixesha lesivuno wena uvulela ngaphandle uthi uvulela ngaphakathi isiphelo sabantu sikaJudas noSojudas that's your ministry the same spirit as in Judas the same spirit attacking the church because now Judas waiting for uKristu enali ministry of Christ. Hallelujah. Siyatangaza egameni laYesu. Awuvula amehlo ubone ixesha lesifuna. Vula amehlo ubone ixesha lanini. Mna wanjani mali wandifuna ungathi wrong number. Don't worry. Uke weva na ngoKristu. Wrong number. I sorry, and somebody said it was a wrong number. Ixesha la soul winning. Ingxaki yamthiswa yilona ngivusele. Phone umlungu hayi manje insurance. Uke weva na ngoKristu. Namthengisa insurance namthengisa uKristu ithi qali bheka phambili presenter leyakhe uyothi nawe emsebenzini wakho uthuni bazama abantu namndithuba manizama abantu yakho sizela zamyeka njani aqale ngaqhibele ngale yakhe siyazama kodwa more souls. We need more souls. More souls. Abantu asifumane conference ngalo behluko man. Lesande siyaweka kuye nomuntu ekwenza nongasindiswanga. Okay wayangena yakho. Kumye ukwenza kwanye abantu. Ake invite nje umuntu. Ngato uyenza ngoba uqala usizwa. Jonga kunabantu besandosizwa aba namhlanje. Abasandosizwa phela. Namhlanje uzabona xa ufika ekhaya uzofuthi into engiyifela. Ubomi bami Yesu uncedile ngohlobo nohlobo indlela Yesu ancede ngayo athi masiyabe sova lo kuwe kwaphela nalo kodwa lo kade yenza vula amehlo vula bona lixesha lesivuno sibiziwe akubizwa ngabefundisi kuphela nawe ubiziwe hayi futhi uYesu libize into ongasiyoloko siyophosa unatha after supposed to spirit ekhitha niphefumula sibuye soba lahle emkhumbini ngokuthi Jesu Kristu inkosi yakho izothatha ibandla lakhe njalo izothatha ibandla lakho uYesu uyabona uYesu lokubana bayalibazisaba
inhliziyo yomshumayeli njengokuphuma komuntu ebandleni, njengokuwa komuntu. Inhliziyo yakho iyayifa ukuthi iyaqaqamba because nalona ngiyamlahlekelwa. Uzathi uJesu mayethetha kuMathi kaJohane chapter 17 uthi bawo kwabo ukuthi nike bona khona yedwa lahlekileyo ngaphandle kwalowo bekumele kufezekise isibhalo ngaye. Uzabe umxelela ukubana esi siprofeto zibi kuthiwa ebandleni kovuka uhlobo labazalwa abanje eso siprofeto senzeka ngawo. Uzabe umxelela uPaul wayeprofeto wayibona wena, ngeke uJesu wayeprofeto wayibona wena. Abaprofeti nabaprofeti babona into ezinhle ngathi ngena kwesi prophet, more souls in the kingdom, more souls, more souls. Hamani nkitha ungasabuzidela yeke le reputation yabazalwa abazalwane banje nanje suyinaka Lord thina sibethe imfusele ekwesele kwaze kuyafundisa. Jesus. Sizawuthandaza ke ngoku egameni lenkosi Yesu. Uyayibona le ndawo ye-character kuthethwa ngayo, i-character yomKristu. Yenye yezinto xa kungene icawe emzalwaneni kuphuma i-character because i-character ikwazi uhlala necawe endaweni enye. I-character kaKristu ayikwazi uhlala nantoni necawe endaweni enye. And i-character yakhiwa ngelizwi likaThixo. I-character yakhiwa ngomthandazo, yakhiwa nge-fasting, yakhiwa ngelizwi likaThixo. Uyakwazi umuntu angene ebandleni asindiswe for many years but i-character kaKristu ingade yopheke ngaphakathi kuye. I-politics zebandla abe nayo imithetho yebandla but engenayo imithetho kaKristu. Engakubalisela zonke izinto zebandla but akanazo izinto anokubalisela zona ekuthiwa ezi zinto zezikaKristu. Hallelujah. Now ezo zinto zinjalo
ngehlabathini. That's why uyofumanisa into yoba even sawuthetha akubikho mntu nomdla kwinto oyithethayo because awunawo amandla wosindisa umntu. Awekho amandla ngaphakathi akubangela into yoba intetho yakho mayibe intetho ekwazi ukuphucula umntu, mayibe intetho ekwazi ukuhlangula umntu. Kodwa kube nini sihlale kwi-jokes? Kodwa kube nini sihleli kwi-jokes? Because into uSathana alikhatha ngayo ibandla lenyani zii-jokes. Ii-jokes. Kodwa kube nini ubusirious bungekho ngaphakathi. Umntu noba ngabane sithi uyakholwa but akukho mpawu zobusirious ngale nto ayenzayo. That's why abantu even noba uzobhekwa econferencini bayaqhutshwa. Yintoni nobangela woqhutywa komntu esiya econferencini? Ukungaxabiseki kwale nto akuyo kuye. Sizothandaza. Bengasoze kodwa bafundisi. Kubekho umfundisi ofonela abazalwane. Bazalwane, iteksi injani? Wenze ngantoni ebranchini ethile? Bengasoze bekolonto bangabana wonke umntu ebeyixabisile into akuyo. Wayebesithi I don't have a choice ngaphandle kwale into ndikuyo. Bengasoze kubekho umfundisi uzobila esoma ngenxa yabazalwane. Abefundisi bonke bebezawubila besoma ngenxa yebandla elingaphi. Uba lisiyephi ibandla elingaphandle? Hayi, masithetheni sonke. Abefundisi bebezawubila ngenxa yantoni? Ukuba liyephi ibandla elingaphandle? Lingene ngaphakathi. But ngoku ijikile loo nto, abefundisi baxakekile banentliziyo ebuhlungu. Libandla elingaphandle elingade lingene ngaphakathi. Baphinde baxakeke libandla elingaphakathi elifuna ukubhova lifuni lingaphandle lingaphakathi. Yalibaseka umsebenzi. Lingaphakathi ngezipho, lingaphandle ngenhliziyo nangomoya. Lingaphandle ngenhliziyo nangantoni? Nangomoya. Kodwa lona ngesiqu senyama lithi lingaphakathi. Sothandaza. Hlona inhliziyo yakho. Hlona ihambo yakho. Liyatshona ilanga. Awazi umhla wakho wokugqibela emhlabeni uzofika kodwa uphethe ntoni, ngoba ayikho into oyithethayo ngaphandle kothuko. Ukuthi uphethe ntoni phambi koNkulunkulu. Uthi profethi, ndiyawufika ndinani phambi koThixo. Ndiyawufika ndiphethe amadini, ndiyawufika ndiphethe imibingelelo. Ukuzibuza lo mbuzo, xa kunothiwa ndiyahamba namhlanje, ndingapahla nevelu yohamba komntu emhlabeni. Xa unothiwa uhamba namhlanje, uxa uzihlola benhliziyo, ungalenza na ixesha longena singekayi emsebenzini, ungena nje. Because wona amathuba ungena, ihlabathi alingeni. Sorry, hayi, ungalenza na ixesha ungene ngaphakathi ezweni. Sibuye futhi umbuzo wesibili. Sewungaphakathi ezweni, ungakwazi na upresenta umsebenzi wakho uthi nanku umsebenzi okundithume wona ndiwenzile.
Kosia, koe o hawa
ekhaya ezulwini umuntu nomntu uyofika